Le jour mourait, j'étais près des mers, sur la grève. Je tenais par la main ma fille, enfant qui rêve, jeune esprit qui se tait. La terre, s'inclinant comme un vaisseau qui sombre, en tournant dans l'espace, allait plongeant dans l'ombre. La pâle nuit montait. La pâle nuit levait son front dans les nuées. Les choses s'effaçaient, blêmes, diminuées, sans forme et sans couleur. Quand il monte de l'ombre, il tombe de la cendre. On sentait à la fois la tristesse descendre et monter la douleur. Ceux dont les yeux pensifs contemplent la nature voyaient l'urne d'en haut, vague rondeur obscure, se pencher dans les cieux et verser sur les monts, sur les campagnes blondes et sur les flots confus pleins de rumeurs profondes, le soir silencieux. Les nuages rampaient le long des promontoires. Mon âme, où se mêlaient ses ombres et ses gloires, sentait confusément de tout cet océan, de toute cette terre, sortir, sous l'œil de Dieu, je ne sais quoi d'austère, d'auguste et de charmant. J'avais à mes côtés ma fille bien-aimée. La nuit se répandait ainsi qu'une fumée. Rêveur, ô Jéhovah, je regardais en moi, les paupières baissées, cette ombre qui se fait aussi dans nos pensées quand ton soleil s'en va. Soudain, l'enfant béni, ange au regard de femme, dont je tenais la main et qui tenait mon âme, me parla, douce voix. Et, me montrant, l'eau sombre et la rive âpre et brune, et deux points lumineux qui tremblaient sur la dune. Père, dit-elle, vois donc là-bas, où l'ombre au flanc des coteaux rampe, ces feux jumeaux brillaient comme une double lampe qui remuerait au vent. Quels sont ces deux foyers qu'au loin la brume voile? L'un est un feu de pâtre, et l'autre est une étoile. Deux mondes, mon enfant. Deux mondes. L'un est dans l'espace, dans les ténèbres de l'azur, dans l'étendue où tout s'efface. Radieux gouffre, abîme obscur. Enfants, comme deux hirondelles, oh, si tous deux, âmes fidèles, nous pouvions fuir à tire-d'aile et plonger dans cette épaisseur d'où la création découle, où flotte, vit, meurt, brille et roule, l'astre imperceptible à la foule, incommensurable aux penseurs. Si nous pouvions franchir ces solitudes mornes, si nous pouvions passer les bleus septentrions, si nous pouvions atteindre au fond des cieux sans bornes, jusqu'à ce qu'à la fin, éperdus, nous voyions, comme un navire en mer croix, monte et semble éclore, cette petite étoile, atome de phosphore, devenir par degrés un monstre de rayon. S'il nous était donné de faire ce voyage démesuré, et de voler de sphère en sphère, à ce grand soleil ignoré, si par un archange qui l'aime, l'homme aveugle, frémissant, blême, dans les profondeurs du problème, vivant, pouvait être introduit, si nous pouvions fuir notre centre, et, forçant l'ombre où Dieu entre, aller voir près dans leur antre ces énormités de la nuit. Ce qui t'apparaîtrait te ferait trembler, ange. Rien, pas de vision, pas de songe insensé, qui ne fût dépassé par ce spectacle étrange. Monde informe, et d'un tel mystère composé, que son rayon fondrait nos chairs, cire vivante, et qu'il ne resterait de nous dans l'épouvante qu'un regard ébloui sous un front hérissé. Ô contemplation splendide, ô de pôles, d'axes, de feu, de la matière et du fluide, balancement prodigieux, d'aimants qui luttent, d'air qui vibre, de force esclave et d'éther libre, vaste et magnifique équilibre, monde rêve, idéal réel, lueur, tonnerre, jet de soufre, mystère qui chante et qui souffre, formule nouvelle du gouffre, mot nouveau du noir livre ciel. Tu verrais un soleil, autour de lui des mondes, centres eux-mêmes ayant des lunes autour d'eux, là des fourmillements de sphères vagabondes, là des globes jumeaux qui tournent deux à deux.
Au milieu, cette étoile, effrayante, agrandie, d'un coin de l'infini formidable incendie, rayonnement sublime ou flamboiement hideux. Regardons puisque nous y sommes. Figure-toi, figure-toi, plus rien des choses que tu nommes. Un autre monde, une autre loi. La terre a fui dans l'étendue. Derrière nous, elle est perdue. Jour nouveau, nuit inattendue. D'autres groupes d'astres au ciel. Une nature qu'on ignore, qui, s'il voyait sa fauve aurore, ferait accourir Pythagore et reculer Ézéchiel. Ce qu'on prend pour un mont est une hydre. Ces arbres sont des bêtes. Ces rocs hurlent avec fureur. Le feu chante, le sang coule aux veines des marbres. Ce monde est-il le vrai? Le nôtre est-il l'erreur? Ô possibles qui sont pour nous les impossibles. Réverbération des chimères visibles. Le baiser de la vie, ici, nous fait horreur. Et si nous pouvions voir les hommes, les ébauches, les embryons, qui sont là ce qu'ailleurs nous sommes, comme eux et nous frémirions. Rencontre inexprimable et sombre. Nous nous regarderions dans l'ombre, de monstre à monstre, fils du nombre et du temps qui s'évanouit. Et si nos langages funèbres pouvaient échanger leurs algèbres, nous dirions « Qu'êtes-vous, ténèbres ?» Ils diraient « D'où venez-vous, nuit ?» Sont-ils aussi des cœurs, des cerveaux, des entrailles? Cherchent-ils comme nous le mot jamais trouvé? Ont-ils des Spinoza qui frappent aux murailles, des Lucrèce niant tout ce qu'on a rêvé, qui, du noir infini feuilletant les registres, ont écrit rien au bas de ces pages sinistres. Et, penchés sur l'abîme, on dit l'œil est crevé. Tous ces êtres, comme nous-mêmes, s'en vont en pâle tourbillon. La création mêle et sème leurs cendres à de nouveaux sillons. Un vient, un autre le remplace, et passe sans laisser de traces. Le souffle les crée et les chasse. Le gouffre, en proie aux quatre vents, comme la mer aux vastes lames, mêle éternellement ses flammes à ce sombre écroulement d'âmes, de fantômes et de vivants. L'abîme semble fou sous l'ouragan de l'être. Quelle tempête autour de l'astre radieux. Tout ne doit que surgir, flotter et disparaître, jusqu'à ce que la nuit ferme à son tour ses yeux. Car un jour, il faudra que l'étoile aussi tombe. L'étoile voit neiger les âmes dans la tombe. L'âme verra neiger les astres dans les cieux. Par instant, dans le vague espoir, regarde, enfant, tu vas la voir. Une brusque planète passe. C'est d'abord au loin un point noir. Plus prompte que la trompe folle, elle vient, court, approche, vole. À peine à lui son auréole, que déjà, remplissant le ciel, sa rondeur farouche commence à cacher le gouffre en démence. Et semble ton couvercle immense, au puits du vertige éternel. C'est elle, éclair. Voilà sa livide surface avec tous les frissons de ses océans verts. Elle apparaît, s'en va, décroît, pâlit, s'efface, et rentre, atome obscur, aux cieux d'ombre couverts, et tout s'évanouit, vaste aspect, bruit sublime. Quel est ce projectile inouï de l'abîme? Ô boulets monstrueux qui sont des univers. Dans un éloignement nocturne, roule avec un râle effrayant quelque épouvantable Saturne, tournant son anneau flamboyant. La braise en pleut comme d'un crible. Jean de Patmos, l'esprit terrible, vit en songe cet astre horrible et tomba presque évanoui. Car, rêvant sa noire épopée, il crut, d'éclairs enveloppé, voir fuir une roue échappée au sombre char d'Adonai. Et par instant encore, tout va-t-il se dissoudre? Parmi ces mondes, fauves, accourant à grand bruit, une comète au crin de flamme, aux yeux de foudre, surgit et les regarde.
et blême approche et lui, puis s'évade en hurlant, pâle et surnaturel, traînant sa chevelure éparse derrière elle, comme une canidie affreuse qui s'enfuit. Quelques-uns de ces globes meurent. Dans le Sémoun et le Mistral, leur mer sanglote, leurs flots pleurent. Leurs flancs crachent un brasier central. Sphères par la neige engourdis, ils ont d'étranges maladies. Peste, déluge, incendie, tremblements profonds et fréquents. Leur propre abîme les consume. Leur haleine flamboie et fume. On entend de loin dans leur brume la toux lugubre des volcans. Ils sont, ils vont, ceux-ci brillants, ceux-là difformes, tous portant des vivants et des créations. Ils jettent dans l'azur des cônes d'ombre énormes, ténèbres qui des cieux traversent les rayons, où le regard, ainsi que des flambeaux farouches, l'un après l'autre éteints par d'invisibles bouches, voient plonger tour à tour les constellations. Quels Zorobabel formidables, quels dédales vertigineux, cieux abattis d'un insondable, tout ce noir chaos lumineux. Soleil, astre aux larges queues, gouffres, ô millions de lieux, sombres architectures bleues. Quel bras a fait, créé, produit ces tours d'or que nul ne compte, ces firmaments qui se confondent, ces babels d'étoiles qui montent dans ces Babylones de nuit. Qui dans l'ombre vivante et l'aube sépulcrale, qui dans l'horreur fatale et dans l'amour profond, a tordu ta splendide et sinistre spirale, ciel où les univers se font et se défont. Un double précipice à la fois les réclame. Immensité, dit l'être, éternité, dit l'âme. À jamais, le sans fin roule dans le sans fond. L'inconnu, celui dont maintes sages, dans la brume obscure a douté, l'immobile et muet visage, le voilé de l'éternité, a, pour montrer son ombre au crime, sa flamme au juste magnanime, jeté pêle-mêle à l'abîme, tous ces masques, noirs ou vermeils, dans les éthers inaccessibles. Ils flottent, cachés ou visibles, et ce sont ces masques terribles que nous appelons les soleils. Et les peuples ont vu passer dans les ténèbres ces spectres de la nuit que nul ne pénétrait. Et Flamine, Santon, Brahman, Mage, Guèbre ont crié Jupiter, Allah, Vishnu, Mitra. Un jour dans les lieux bas, sur les hauteurs suprêmes, tous ces masques hagards s'effaceront d'eux-mêmes. Alors la face immense et calme apparaîtra. Enfant, l'autre de ces deux mondes, c'est le cœur d'un homme. Parfois, comme une perle au fond des ondes, Dieu cache une âme au fond des bois. Dieu cache un homme sous les chênes, et le sacre en d'austères lieux avec le silence des plaines, l'ombre des monts, l'azur des cieux. Ô ma fille, avec son mystère, le soir envahit pas à pas l'esprit d'un prêtre involontaire, près de ce feu qui lui l'abat. Cet homme, dans quelques ruines, avec la ronce et le lézard, vit sous la brume et la bruine, fruit tombé de l'arbre hasard. Il est devenu presque fauve, son bâton est son seul appui. En le voyant, l'homme se sauve, la bête seule vint à lui. Il est l'être crépusculaire, on a peur de l'apercevoir. Pâtre tant que le jour l'éclaire, fantôme dès que vient le soir. La faneuse dans la clairière le voit quand il fait, par moments, comme une ombre hors de sa bière, un pas hors de l'isolement. Son vêtement, dans ses décombres, c'est un sac de cendres et de deuil. L'un seul, troué par les clous sombres de la misère, ce cercueil. Le pommier lui jette ses pommes. Il vit dans l'ombre ensevelie. C'est un pauvre homme loin des hommes. C'est un habitant de l'oubli. C'est un indigent sous la bure, un vieux front de la pauvreté,
un haillon dans une masure, un esprit dans l'immensité. Dans la nature transparente, c'est l'œil des regards ingénus, un penseur à l'âme ignorante, un grave marcheur aux pieds nus. Oui, c'est un cœur, une prunelle, c'est un souffrant, c'est un songeur, sur qui la lueur éternelle fait trembler sa vague rougeur. Il est là, l'âme aux cieux ravie, et, près d'un branchage enflammé, pense, lui-même par la vie, disons, à demi consumé. Il est calme, en cette ombre épaisse, il aura toujours bien un peu d'herbe pour que son bétail paisse, de bois pour attiser son feu. Nos luttes, nos chocs, nos désastres, il les ignore. Il ne veut rien que, la nuit, le regard des astres, le jour, le regard de son chien. Son troupeau gît sur l'herbe unie. Il est là, lui, pasteur, ami, seul éveillé, comme un génie à côté d'un peuple endormi. Ses brebis, d'un rien remuées, ouvrant l'œil près du feu qui luit, aperçoivent sous les nuées sa forme droite dans la nuit. Et, boucs qui bêlent, agneaux qui dansent, dorment dans les bois hasardeux, sous ce grand spectre providence, qu'ils sentent debout auprès d'eux. Le pâtre songe, solitaire, pauvre et nu, mangeant son pain bis. Il ne connaît rien de la terre, que ce que broute la brebis. Pourtant, il sait que l'homme souffre, mais il sonde l'éther profond. Toute solitude est un gouffre, toute solitude est un mont. Dès qu'il est debout sur ce fait, le ciel reprend cet étranger. La Judée avait le prophète, la Chaldée avait le berger. Ils tâtaient le ciel l'un et l'autre, et plus tard, sous le feu divin, du prophète naquit l'apôtre, du pâtre naquit le devin. La foule raillait leur démence, et l'homme dut, au jour passé, à ses ignorants la science, la sagesse à ses insensés. La nuit voyait, témoins austères, se rencontrer sur les hauteurs, face à face dans le mystère, les prophètes et les pasteurs. Où marchez-vous, tremblant prophète? Où courez-vous, pâtres troublés? Ainsi parlaient ces sombres têtes, et l'ombre leur criait « Allez !» Aujourd'hui, l'on ne sait plus même qui monta le plus de degrés, des Zoroastres au front blême, ou des Abrahams effarés. Et quand nos yeux qui les admirent veulent mesurer leur chemin, et savoir quels sont ceux qui mirent le plus de jours dans l'œil humain, du noir passé perçant les voiles, notre esprit flotte sans repos entre tous ces compteurs d'étoiles et tous ces compteurs de troupeaux. Dans nos temps, où l'aube enfin dort, les bords du terrestre ravin, le rêve humain s'approche encore plus près de l'idéal divin. L'homme que la brume enveloppe, dans le ciel que Jésus ouvrit, comme à travers un télescope, regarde à travers son esprit. L'âme humaine, après le calvaire, a plus d'ampleur et de rayon. Le grossissement de ce verre grandit encore la vision. La solitude vénérable mène aujourd'hui l'homme sacré plus avant dans l'impénétrable, plus loin dans le démesuré. Oui, si dans l'homme, que le nombre et le temps trompent tour à tour, la foule dégorge de l'ombre, la solitude fait le jour. Le désert au ciel nous convie. Ô seuil de l'azur, l'homme seul, vivant, qui voit hors de la vie, lève d'avance son linceul. Il parle aux voix que Dieu fit taire, mêlant sur son front pastoral, aux lueurs troubles de la terre, leur serein rayon sépulcral. Dans le désert, l'esprit qui pense, subit par degrés sous les cieux, la dilatation immense de l'infini mystérieux. Il plonge au fond, calme, il savoure le réel, le vrai, l'élément. Toute la grandeur qui l'entoure le pénètre confusément.
Sans qu'il s'en doute, il va, se dompte, marche, et grandissant en raison, croît comme l'herbe au champ, et monte comme l'aurore à l'horizon. Il voit, il adore, il s'effare, il entend le clairon du ciel, et l'universel fanfare, dans le ciel universel. Avec ses fleurs au pur calice, avec sa mère pleine de deuil, qui donne un baiser de complice à l'âpre bouche de l'écueil, avec sa pleine, vaste Bible, son mont noir, son brouillard fuyant, regard du visage invisible, syllabe du mot flamboyant. Avec sa paix, avec son trouble, son bois voilé, son rocher nu, avec son écho qui redouble toutes les voix de l'inconnu. La solitude éclaire, enflamme, attire l'homme aux grands aimants, et lentement compose une âme de tous les éblouissements. L'homme en son sein palpite et vibre, ouvrant son aile, ouvrant ses yeux, étrange oiseau d'autant plus libre que le mystère le tient mieux. Il sent croître en lui, d'heure en heure, l'humble foi, l'amour recueilli et la mémoire antérieure qui le remplit d'un vaste oubli. Il a des soifs inassouvies. Dans son passé vertigineux, il sent revivre d'autres vies. De son âme, il compte les nœuds. Il cherche au fond des sombres dômes. Sous quelle forme il a lui? Il entend ses propres fantômes qui lui parlent derrière lui. Il sent que l'humaine aventure n'est rien qu'une apparition. Il se dit, chaque créature est toute la création. Il se dit, mourir c'est connaître. Nous cherchons l'issue à tâtons. J'étais, je suis, je dois être. L'ombre est une échelle. Montons. Il se dit, le vrai c'est le centre. Le centre est apparence ou bruit. Cherchons le lion et non l'antre. Allons où l'œil fixe reluit. Il sent plus que l'homme en lui naître. Il sent jusque dans ses sommeils, lueur à lueur dans son être, l'infiltration des soleils. Il cesse d'être son problème. Un astre est un voile. Il veut mieux. Il reçoit dans leur rayon même le regard qui va plus loin qu'eux. Pendant que nous, hommes des villes, nous croyons prendre un vaste essor lorsqu'entre nos prunelles villes le spectre d'une étoile d'or. Que, savants, dans la vue est basse, nous nous ruons et nous brûlons dans le premier astre qui passe, comme aux lampes les papillons, et qu'oubliant le nécessaire, nous contentant de l'incomplet, croyant éclairer, ô misère, ce qu'éclaire le feu follet. Prenant pour l'être et pour l'essence les fantômes du ciel profond, voulons nous faire une science avec des formes qui s'envolent, ne comprenant pour nous distraire de la terre où l'homme est damné, qu'un autre monde, sombre frère, de notre globe infortuné, comme l'oiseau né dans la cage, qui s'il fuit n'a qu'un vol étroit, ne sait pas trouver le bocage, et va d'un toit à l'autre toit. Chercheurs que le néant captive, qui, dans l'ombre, avons en passant la curiosité chétive du ciron pour le ver luisant. Poussière admirant la poussière, nous poursuivons obstinément, grain de cendre, un grain de lumière en fuite dans le firmament. Pendant que notre âme humble et lasse s'arrête au seuil du ciel béni, et va becqueter dans l'espace une miette de l'infini. Lui, ce berger, ce passant frêle, ce pauvre gardeur de bétail que la cathédrale éternelle abrite sous son noir portail, cet homme qui ne sait pas lire, cet hôte des arbres mouvants, qui ne connaît pas d'autre lire que les grands bois et les grands vents, lui dont l'âme semble étouffée, il s'envole et, touchant le but, boite avec la coupe d'Orphée à la source où Moïse but. Lui, ce pâtre, en sa Thébaïde, cet ignorant, cet indigent, sans docteur, sans maître, sans guide, fouillant, scrutant, interrogeant de sa roche où la paix séjourne, les cieux noirs, les bleus horizons, double ornière, où sans cesse tourne la roue énorme des saisons.
Seul, quand mai vide sa corbière, seul, quand mai vide sa corbeille, quand octobre emplit son panier, seul, quand l'hiver à notre oreille vient siffler, gronder et nier, quand sur notre terre où se joue le blanc flocon flottant sans bruit, la mort, spectre vierge, secoue ses ailes pâles dans la nuit. Quand nous glaçant jusqu'aux vertèbres, nous jetant la neige en rêvant, ce sombre signe des ténèbres laisse tomber sa plume au vent. Quand la mer tourmente la barque, quand la plaine est là, ressemblant à la mort dont un drap marque l'obscur profil sinistre et blanc. Seul sur cet arbre monticule, à l'heure où, sous le ciel dormant, les méduses du crépuscule montrent leur face vaguement. Seule la nuit, quand dorment ses chèvres, quand la terre et l'immensité se referment comme deux lèvres après que le psaume est chanté. Seul quand renaît le jour sonore, à l'heure où sur le mont lointain flamboie et frissonne l'aurore, crête rouge du coq matin. Seul, toujours seul, l'été, l'automne, front sans remords et sans effroi, à qui le nuage qui tonne dit tout bas, ce n'est pas pour toi. Oubliant dans ces grandes choses les trous de ces pauvres habits, comparant la douceur des roses à la douceur de la brebis. Sondant l'être, la loi fatale, l'amour, la mort, la fleur, le fruit, voyant l'aurore idéale sortir de toute cette nuit. Il sent, faisant passer le monde par sa pensée à chaque instant, dans cette obscurité profonde, son œil devenir éclatant. Et, dépassant la créature, montant toujours, toujours accru, il regarde tant la nature, que la nature a disparu. Car des effets talentaux causent, l'œil perce et franchit le miroir. Enfant, et contempler les choses, c'est finir par ne plus les voir. La matière tombe détruite devant l'esprit aux yeux de lynx. Voir, c'est rejeter. La poursuite de l'énigme et l'oubli du sphinx. Il ne voit plus le ver qui rampe, la feuille morte émue au vent, le pré, la source où l'oiseau trempe son petit pied rose en buvant. Ni l'araignée, hydre étoilée, au centre du mal se tenant, ni l'abeille, lumière ailée, ni la fleur, parfum rayonnant. Ni l'arbre sur l'écorce dure, l'amant grave un chiffre d'un jour que les ans font croître à mesure qu'ils font décroître son amour. Il ne voit plus la vigne mûre, la ville, large toit fumant, ni la campagne, ce murmure, ni la mer, ce rugissement. Ni l'aube dorant les prairies, ni le couchant aux longs rayons, ni tous ces tas de pierreries qu'on nomme constellations, que l'éther de son ombre couvre, et qu'entrevoit notre œil terni, quand la nuit curieuse entr'ouvre le sombre écrin de l'infini. Il ne voit plus Saturne pâle, Mars écarlate, Arcturius bleu, Sirius couronne d'opale, Aldébaran turban de feu. Ni les mondes, esquives sans voile, ni, dans le grand ciel sans milieu, toute cette cendre d'étoiles. Il voit l'astre unique, il voit Dieu. Il le regarde, il le contemple, vision que rien n'interrompt. Il devient tombe, il devient temple, le mystère flambe à son front. Œil serein, dans l'ombre ondoyante, il a conquis, il a compris, il aime, il est l'âme voyante parmi nos ténébreux esprits. Il marche, heureux et plein d'aurore, de plein pied avec l'élément, il croit, il accepte. Il ignore le doute, notre escarpement, le doute qu'entourent les vides, bord que nul ne peut enjamber, où nous nous arrêtons stupides, disant « avancer, c'est tomber ». Le doute, roche où nos pensées errent loin du pré qui fleurit, où vont et viennent, dispersées, toutes ces chèvres de l'esprit. Quand Hobbes dit « quelle est la base ?» Quand Locke dit « quelle est la loi ?» Que font à sa splendide extase ces dialogues de l'effroi?
Qu'importe à cette anachorète de la caverne vérité, l'homme qui dans l'homme s'arrête, la nuit qui croit à sa clarté. Que lui fait la philosophie, calcul, algèbre, orgueil puni, que sur les cimes pétrifie l'effarement de l'infini. Lueur que couvre la fumée, science disant, que sait-on, qui de l'aveugle Ptolémée montre au myope Newton. Que lui font les choses bornées, grands, petits, couronnes, carcans, l'ombre qui sort des cheminées, vaut l'ombre qui sort des volcans. Que lui font la larve et la cendre, et dans les tourbillons mouvants, toutes les formes que peut prendre l'obscur nuage des vivants. Que lui fait l'assurance triste des créatures dans leur nuit, la terre s'écriant « j'existe », le soleil répliquant « je suis ». Quand le spectre dans le mystère s'affirme à l'apparition, qu'importe à cet œil solitaire qui s'éblouit du seul rayon. Que lui fait l'astre, autel et prêtre de sa propre religion, qui dit « rien hors de moi » quand l'être se nomme gouffre et légion. Que lui font, sur son sacré fête, les démentis audacieux, que donne au soleil la comète, cet hérésiarque des cieux. Que lui fait le temps, cette brume, l'espace, cette illusion, que lui fait l'éternelle écume de l'océan création. Il boit, hors de l'inabordable, du surhumain, du sidéral, les délices du formidable, l'âpre ivresse de l'idéal. Son être, dont rien ne surnage, s'engloutit dans le gouffre bleu, il fait ce sublime naufrage, et murmurant sans cesse, Dieu. Parmi les feuillages farouches, il songe, l'âme et l'œil là-haut, à l'imbécilité des bouches, qui prononcent un autre mot. Il le voit, ce soleil unique, fécondant, travaillant, créant, par le rayon qu'il communique, égalant l'atome au géant. Semant de feu, de souffle, d'ondes, les tourbillons d'obscurité, emplissant d'étincelles mondes, l'épouvantable immensité. Remuant dans l'ombre et les brumes, de sombres forces dans les cieux, qui font comme des bruits d'enclume, sous des marteaux mystérieux. Doux pour le nid du rouge-gorge, terrible au Satan qu'il détruit, et, comme aux lueurs d'une forge, un mur s'éclaire dans la nuit. On distingue, en l'ombre où nous sommes, on reconnaît dans ce bas lieu, à sa clarté parmi les hommes, l'âme qui réverbère Dieu. Et ce pâtre devient auguste, jusqu'à l'auréole montée, étant le sage, il est le juste. Ô ma fille, cette clarté, sœur du grand flambeau des génies, faite de tous les rayons purs et de toutes les harmonies, qui flottent dans tous les azurs, plus belle dans une chaumière, éclairant hier par demain, cette éblouissante lumière, cette blancheur du cœur humain, s'appelle en ce monde, où l'honnête est le vrai des vents ébattus, innocence avant la tempête, après la tempête, vertu. Voilà donc ce que fait la solitude à l'homme. Elle lui montre Dieu, le dévoile et le nomme, sacre l'obscurité, pénètre de splendeur le pâtre qui s'y plonge, et dans les profondeurs de son immense songe, t'allume, ô vérité. Elle emplit l'ignorant de la science énorme, ce que le cèdre voit, ce que devine l'orme, ce que le chêne sent, Dieu, l'être, l'infini, l'éternité, l'abîme. Dans l'ombre, elle le mêle à la candeur sublime d'un pâtre frémissant. L'homme n'est qu'une lampe, elle en fait une étoile. Et ce pâtre devient, sous son haillon de toile, un mage. Et par moments, aux fleurs, parfums du temple, aux arbres, noirs pilastres, apparaît couronné d'une diabaste, vêtue de flamboiement. Il ne se doute pas de cette grandeur sombre, assis près de son feu que la broussaille encombre. Devant l'être béant, humble il pense, et chétif, sans orgueil, sans envie, il se courbe,
et sent mieux près du gouffre de vie, son gouffre de néant. Quand il sort de son rêve, il revoit la nature. Il parle à la nuée, errante à l'aventure, dans l'azur émigrant. Il dit que ton sang est chaste, ô clématite. Il dit aux doux oiseaux que ton aile est petite, mais que ton vol est grand. Le soir, quand il voit l'homme aller vers les villages, glaneuses, bûcherons qui traînent des feuillages, et les pauvres chevaux que le laboureur bat et fouette avec colère, sans songer que le vent va le rendre à son frère, le marin sur les flots. Quand il voit les forçats passer, portant leur charge, les soldats, les pêcheurs pris par la nuit au large, et attend leur retour, il leur envoie à tous, du haut du mont nocturne, la bénédiction qu'il a puisée à l'urne de l'insondable amour. Et tandis qu'il est là, vivant sur sa colline, content, se prosternant dans tout ce qui s'incline, tout rêveur bienfaisant, emplissant le vallon, le champ, le toit de mousse, et l'herbe et le rocher de la majesté douce de son cœur innocent, s'il passe par hasard, près de sa paix féconde, un de ces grands esprits, en butte au fond du monde, révoltés devant eux, qui craignent à la fois sur ces vagues funèbres, la terre de granit et le ciel des ténèbres, l'homme ingrat, Dieu douteux. Peut-être à son insu que ce pasteur paisible, et dont l'obscurité rend la lueur visible, homme heureux sans effort, entrevu par cette âme, en proie au choc de l'onde, va lui jeter soudain quelque clarté profonde qui lui montre le port. Ainsi ce feu peut-être, au flanc du rocher sombre, là-bas, est aperçu par quelque nef qui sombre entre le ciel et l'eau. Humble il la guide au loin de son reflet rougeâtre, et du même rayon dont il réchauffe un pâtre, il sauve un grand vaisseau. Et je repris, montrant à l'enfant adoré l'obscur feu du pasteur et l'étoile sacrée. De ces deux feux, perçant le soir qui s'assombrit, l'un révèle un soleil, l'autre annonce un esprit. C'est l'infini que notre œil sonde, mesurons tout à Dieu, qui seul crée et conçoit. C'est l'astre qui le prouve et l'esprit qui le voit. Une âme est plus grande qu'un monde. Enfant, ce feu de pâtre à cette âme mêlée, et cet astre, splendeur du plafond constellé, que l'éclair et la foudre gardent. Ces deux phares du gouffre, où l'être flotte et fuit, ces deux clartés du deuil, ces deux yeux de la nuit, dans l'immensité se regardent. Ils se connaissent, l'astre envoie au feu des bois toute l'énormité de l'abîme à la fois, les baisers de l'azur superbe, et l'éblouissement des visions d'Andorre, et le doux feu de pâtre envoie à l'astre d'or le frémissement du brin d'herbe. Le feu de pâtre dit, la mère pleure hélas, l'enfant a froid, le père a faim, l'aïeul est lasse, tout est noir, la montée est rude. Le patron, éclairé par un tremblant flambeau, l'homme au berceau chancelle et trébuche au tambour. L'étoile répond, certitude. De chacun d'eux s'envole un rayon fraternel, l'un plein d'humanité, l'autre rempli de ciel. Dieu les prend et joint leur lumière. Et sa main, sous qui l'âme, aigle de flamme, éclot, fait du rayon d'en bas et du rayon d'en haut les deux ailes de la prière. Victor Hugo, Ingouville, août 1839.